Arkadaşlar bugün sizlerle Subway Surf para hilesini göstereceğim. Para hilesi ama çok basit. Öyle basit ki bilemezsiniz arkadaşlar. Hemen yükleme yerini göstereyim. Yükleyince direkt para hilesi aktif oluyor. Google'e giriyoruz. Yazıyoruz ki Android Culubu. Burada kulübü yazıyorum. Aslında şöyle culubuna tıklıyoruz. Culup diyoruz. Sadece bir kere. Yanımda arkadaşım da ne yapıyor? Mıstık. Kanka şimdi hileli oynayacağız değil mi? Hatta ben yükledim ama size buradan göstereceğim arkadaşlar. Şuraya basıyoruz. Şuraya iyi ki gösterdin kanka, göremedim. Kanka sen neyi görüyorsun ki? Nasıl bir tabletim var kanki ya? Bu donuyor olamazsın. Ama benim tabletim senin gibi donmuyor. 2 saat. Seninki 2 saatte zor giriyor. Oğlum şuraya tıkla. Bak şuraya Subay yazdın kanka. Ya bana ne oğlum, ne anlayacağım ben? Yabancılar yapmış. İşte çıkmıyor arkadaşlar. Ben nasıl yazılıyorum? Ay sir. Su. Kanka ver ben yazayım. işte. Yazıyorum. Ver ben yazayım. Su. Bu. B. B var diyorum bu. A. O. La. Vay. İyi. Ya ne yazıyorsun oğlum? Sen yazıyorsun ben mi yazıyorum? Su. Vay. Surf. Sor. O değil. Ur. F var. F'yi görünüyor. Para hileli bak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada çıkıyor. Arkadaşlar ben yüklediğim için ben de öyle şey yapmıyor, para hileli. Arkadaşlar yani. şurada görüyorsunuzdur. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Şuraya tıkladınız mı? Hemen Aşağı iniyorsunuz. indir diyorsunuz. İndir diyor. Ona İndirdiğiniz zaman sonra kurduktan sonra böyle yapıyorsunuz. Sonra orada 10 saniye bekleyince yükleniyor. Şu Subway Surf'a tıklıyorsunuz. Surf. Oyuna devam diye. Biz biraz para harcadık. Bütün her şey ne varsa aldık arkadaşlar. Ama şu an tüm karakterler açık değil. 3-4 tane eksik. Arkadaşlar şu paramız hala değişmiyor. Aynı. Hayır bitiyor ama çok zor bitiyor. Aynen. Ama biraz geç açılabilir. Ha, neyini geçecek oğlum? Her Subway Surf öyle. Şöyle bak gösterelim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Parayı Tüm karakterleri aldık. bu mal aldı. Ben almadım. Böyle Kanka hepsini, bunları almanıza gerek kalmadı. bütün kaykayları aldık. Paramız da vardı. Arkadaşlar kaykay filan başka videolarda görüşmek üzere.